nii, 1 kuu main one'i on täis. Siin on väike video, mis ma ilmselt hakkan iga kuu, võib-olla iga nädal tegema, et näidata oma reflection'id sellest business'ist, mis me oleme teinud, mis meil on uued plaanid, kuidas meil läinud on ja siis võib-olla mingi behind the scenes juurde. Täpselt 1 kuu on täis nüüd. Tänase päevaga on 1 kuu arves. Siin on Shopify dashboard 1300 midagi euri. Eesmärk oli 1000, nii et me fucking smashisime selle ja see on nii amazing. Jah, algus oli päris keeruline selles mõttes, et siiani tegelikult suurim probleem, millega me struggleme, on usaldus. Inimesed veel ei usalda meid, sest loogiline, me oleme uus bränd ja me ei ole neile ära tõesta, me ei ole vastanud nende küsimusele, kas tooted on autentsed. Tooted on autentsed muidu. Ja nagu sotsiaalmeedia puhul ongi kõik ülihästi. Me saime üle 2 miljoni vaatamise esimese kuuga. See on fucking haige. See on nagu nii võimas. Aga puhtalt organikust ei piisa, sest see on näinud nagu funneli ülemine äär ja see ei konverdi, see võib neid viia awareness'isse, aga ei lähe consideration ega conversion'isse. Nüüd edasi ongi siis plaanid nagu tõsta trust'i ja eks mida kauem inimesed meid tundnud on, seda rohkem nad meid ka usaldavad. Järgmise kuu eesmärk on teha 5000 käivet. Ja ma tegin endale lubaduse, kui ma teen 5000 ära, ma teen endale tatoka. See on selline väike lubadus endale, sest pole tegelikult kunagi nii suuri rahasi e-comist teeninud. See on niimoodi, et ma oman enda mingit e-poodi. Teise kuuga siis just panime budgeti paika. Meil on hästi suur selline meeting, mida me teise kuuga üritame paremini teha. See siis hõlmab sotsiaalmeedia contenti nagu natuke täpsustamist. Ehk siis ei oleks enam lihtsalt awareness, vaid juba pushida inimesi considerationisse ja et nad teaksid, et me oleme selline professionaalsem bränd. Siis muidugi teha email flow'd. Ehk siis kõik inimesed, kes tulevad, sign up'ivad oma emailiga, et me saaksime neile saata meile, hoida meid oma loopis, kirjeldada, anda neile rohkem teadmisi meie brändi kohta, et neil oleks rohkem julgust tellida. Ja siis muidugi toote valik ka kasvatada. Praegu kuskil 200-250 toodet vist. Ja siis lisaks jälgida, et kõik hinnad oleks ka õiged. Sest me oleme kuulnud hästi palju huvitavat tagasisidet. Näiteks on öeldud, et inimesed ei usu, et meil on autentsed tooted, sest me anname liiga palju asju ära. Ma poleks kunagi seda arvanud. Ja teiseks, inimesed arvavad, et me oleme overpriced, sest nad on näinud osasid tooteid, mis me oleme pannud overpriced. Ehk siis me peame hästi jälgima see. E-com on tegelikult nii huvitav asi, kuidas iga väike detail võib nagu põhimõtteliselt mitte rikkuda, aga nagu jätta täiesti uue mulje, visiooni kliendile, mida sa poleks kunagi arvanud. Ehk siis nüüd me lisame tooteid, vaatame, et toote hinnad oleks nagu õiged või õiglased siis turuhinnaga võrreldes, et neil oleks üldse põhjust meelt osta. Ja asi, ma arvan, millega me struggleme veel hetkel, on see, et meil ei ole ühtegi unique selling aspekti või pointi. Ehk siis, miks nad peaksid ostma meilt võrreldes mingi teise brändiga. Ja ma arvan, kui me selle ära vastame, siis see 5000 on täitsa kindlalt tehtav ja pole isegi üldse raske. Sest hetkel inimene vaatab, et okei, teil on fun content, aga miks ma peaks teilt ostma? Ja kui me ei suuda ka seda küsimust ära vastata, siis nad ei peagi meilt ostma. Ehk siis peame sellega nüüd ära vastama. Aga jaa, exciting stuff. Täna käisime, vaatasime veel ühte laospace'i, et teha videoid, hoida seal oma stokki. Ja jällegist trusti osapooles, kui me saame visuaalselt näidata inimestele, et meil on ka füüsiline nagu ladu olemas, siis me näitame juba, et me oleme nagu suuremad, me ei müü nagu, ei ole nagu need mingi reppide müüjad, kes teevad seda oma mingi magamistoast.
ausalt lihtsalt üliäge näeb välja nagu. Jah, meil on paar valikut. Peame küll nüüd ära ootama, kuidas need diilid lähevad. Jah. Overall nagu couldn't ask for more. Fucking 6000 tänasega sai täis 6000 TikTok followeri, 1,8 Instagram followeri. Meie esimene YouTube'i video sai fucking 500,000 vaatamist. Ja noh, mõtle, me lihtsalt jätkame, kasvame, teeme ja bro, see potentsiaal on unreal. Hästi suur küsimus, mis meil veel tegelikult tekib või on nagu probleem, mis vajab lahendamist. Kui me lähme Tristani ja Kennetiga pallile nüüd oktoobris, siis me peame kindlaks tegema, et me oleme coachin välja oma sotsiaalmeedia tiimi ja siis fulfillment tiimi piisavalt hästi, et kui meie ära oleme, siis ei teki enam probleeme ja nad saavad ise nagu seda asja jätkata. Mõtle, kui me ei teeks seda, me lähme ära ja siis tuleb välja, et on mingi probleem, nad ei oska seda teha, me ei ole enam koha peal, et neid aidata. Ja üldse seal läheb huvitavaks niimoodi, et me üritame kogu seda asja nagu manageda teisest riigist. Aga see on täiesti tehtav, sest ega me praegu ei tee ka nagu midagi eriliselt, mis vajaks meie füüsilist kohalolu peale, nagu me käime filmimas praegu. Aga kui me outsourcimegi selle näiteks kaameramehele, editida võime ise editida, editimise võime ka outsourcida, vahet ei ole, siis ma usun, et business peaks samamoodi jätkuma kasvu. Ja kui väga hästi läheb, oleme me teine kuu juba profitable, mis tekitab väikse küsimuse, et kas me peaksime siis agressiivsemalt scale'ima, mis tähendab nagu investeerima. Nii et see oli esimese kuu kokkuvõte. Kokkuvõte on edukas, ütleme nii. Mõtle kunagi ma saan vaadata tagasi sellele videole. Bro, this was just a start. All right. Rohkem ei oskagi öelda.